Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahul qawli. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sadaqallahul azim. Pujoe syukur mari keuh saban sari tapuwoe keu Po teu Allah Subhanahu wa Taala nyang ka lheueh neupeujeuet geutanyoe seulaku manusia nyang sempurna, na neubi akai, na neubi pikeran, dan neubi sigala-gala keu geutanyoe udeb lam donya nyoe. Saleuem seulaweuet keupada Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyang ka lheueh neuba geutanyoe dari alam jahiliyah keupada alam Islamiyah nyang ka lagée nyoe rupa nyang ka tarasakan lé geutanyoe uroe nyoe. Peunghormatan ulôn tuan keu ban bandum bansa Aceh nyang na di ateueh rhueng bumoe Aceh atawa nyang na di luwa nanggroe. Peunghormatan ulôn tuan keu ban bandum alim ulama nyang na di Aceh, ureuëng-ureuëng syiek lôn, seulaku peuneurang daripada geutanyoe ban bandum. Lampu nyang neubri lé Allah Taala nyang na sidroe sapat teuk di ateueh rhueng bumoe Aceh nyoe. Peunghormatan ulôn tuan keu syedara-syedara lôn nyang seubangsa seutanoh ie nyang na di ateueh rhueng donya nyoe. Peunghormatan ulôn tuan keu ban bandum ureuëng-ureuëng syiek lôn nyang ka meuseutia neubantu Aceh nyoe untuk neupeujroh bumoe Aceh nyoe dalam rangka geutanyoe bila nanggroe Aceh meurdehka. Kru seumangat hai bansa lôn bansa meutuwah. Ingat syedara, ingat bansa lôn adoe aduen nyang na di ateueh rhueng donya nyang khusos jih nyang na di ateueh rhueng bumoe Aceh. Sayang uléh gata akan bansa, akan aneuëk cucoe. Sayang uléh gata akan aneuëk bansa nyang na di ateueh rhueng bumoe nyoe. Ci kalon uroe nyoe bansa Aceh nyoe. Hanco generasi bansa dum ka. Sayang that óh takalon. Ureuëng abéh dum wéh woh, abéh dum sakét, abéh dum pungo gara-gara narkoba, narkotika. Sayang bansa lôn, ingat bansa lôn. Uroe nyoe, mari keuh saban sari geutanyoe tasayang keu aneuëk cucoe, keu generasi bansa kanoe keuh. Bék sampoe udeb dalam udeb paloe. Bék sampoe udeb dalam generasi singoh generasi-generasi nyang anco. Ingat seujarah, Aceh nyoe na kheueh tanoh aulia. Ramé di Aceh nyoe aulia-aulia Allah nyang neubri udeb lé Allah Taala ateueh rhueng bumoe Aceh nyoe, neubri rahmat keu nanggroe Aceh. Neubri rahmat keu bansa Aceh. Neubri uroe nyoe ulama-ulama meusipreuk di ateueh rhueng bumoe Aceh. Tapi bak trok bak geutanyoe uroe nyoe peumuda-peumuda Aceh, bansa Aceh. Neutulông bansa eu. Neutulông syedara eu, aduen eu, adoe eu. Neupeugah, neubi saboh keistimewaan keu Aceh. Neupeugadôh keudeh buet-buet nyang lagée-lagée nyan rupa. Neutulông bansa eu, neusayang keu aneuëk cucoe droeneuh keu singoh keu ukeue Aceh nyoe. Bék sampoe jeuet keu aneuëk cucoe, aneuëk cucoe nyang mabök akan narkotika, narkoba. Tameulakée bak Allah, Aceh ukeue beujroh, beujeuet keu saboh nanggroe nyang jeuet jicok cuntoh lé nanggroe-nanggroe luwa. lagée awai masa Sultan Iskandar Muda. Meunyoe geutanyoe uroe nyoe, udeb geutanyoe uroe nyoe taduek tapeulalo droe teuh deungon narkoba, maka jih, makanya singoh han mungken han anco bansa nyoe gara-gara narkoba. Bahaya that narkoba bansa lôn. Syedara lôn, sayang keu aneuëk cucoe, sayang keu bansa droe, bék sampoe anco gara-gara narkoba. Neutulông aduen eu nyang kira-kira droeneuh nyang ba-ba peutamong barang nyan keunoe lam nanggroe. Neutulông bansa eu, neupiôh, neupeupiôh, neuseutop bék lé neupeutamong lam nanggroe Aceh nyoe. Neusayang keu bansa, neusayang keu aneuëk cucoe, aduen syedara lôn nyang mubahgia. Masalah péng jeuet tamita laén. Peukara nyan buet, nyan buet peuanco bansa, peuanco generasi. Nyan buet peuanco geunaréh-geunaréh geutanyoe nyang jroh di ateueh bumoe Aceh nyoe. Sadar bansa lôn, sayang keu aneuëk cucoe. Deungon nyoe uroe nyoe lôn saja lôn peugét saboh video nyoe untuk keu geutanyoe beusama. Tameulakée bak Allah Taala beujeuet keu saboh faedah bagi geutanyoe banmandum, beujeuet keu saboh rahmat bagi geutanyoe banmandum. Bék sampoe ukeue nyoe bansa geutanyoe, aneuëk cucoe geutanyoe bék sampoe anco gara-gara narkoba dan narkotika. Saleuem daripada lôn tuan, Tantra Pajoh Sidom, alias aneuëk rantau, alias Ajai Devgan. Nyan ban syedara meutuwah. Jeuet meunan, teurimong geunaséh ateueh saban. Lôn akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.